Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Ntawm no yog DSC Entertainment, kuv yog Nyiaj Kub Yaj. Hnub no yog tim 23 lub 11 hlis xyoo 2021, yog lub caij nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg nyob rau teb chaws Amelikas. Kuv yuav coj peb mus saib lub roob pob zeb pob tsuas hu ua Chimney Rock nyob rau lub state North Carolina. Lub sij hawm no yog tab tom ncaj rau lub caij nplooj xyoob nplooj ntoo daj rhwb rhuv li no, es nws yuav zeeg mus. Lub roob no lawv kuj muaj chaw ua si nyob puag saum ib nta roob kuj tsav tsheb mus txog ntua saum qhov tiaj tiaj uas raws li nej pom no. Dhau qhov ntawd lawm nws kuj muaj kev rau sawv daws taug nce pob zeb nce ntaiv mus ncig lub roob no txhua nrho nyob ntawm yus xav mus xwb. Puag tom qhov ntxoo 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 puag tod yuav yees duab mus tsis txog, tiam sis nws muaj dej tsaws tsag siab siab puag saum roob los ti nkaus puag nram tiaj nram kwj ha deb loj no, zoo nkauj kawg li. Lub roob no ib txhia kuj ho tsis tau pom, yog leej twg ho tsis tau ncig tuaj mus saib txog los kav tsij tuaj mus, tiam sis nej tuaj mus rau lub caij 11 hlis nrab ntawm lub xyoo no nej thiaj pom lub caij uas nplooj xyoob nplooj ntoo daj rhuv zoo zoo nkauj li no. Ua ntej ntawd los yog dhau qhov ntawd mus ces yuav tsis zoo nkauj lawm. Sij hawm tam sim no peb sam sim nce mus yuav txog saum ib nta roob, kev me me nkhaus nkhaus li no xwb tiam sis kuj yuav zoo nkauj kawg li lub caij no. Raws li hais, nplooj xyoob nplooj ntoo tseem tab tom zeeg daj rhuv li no, es nws tseem yuav ntsws, nws tseem yuav dub yuav zeeg kom tas mus. Qhov no yog peb nce mus txog rau puag saum theem kawg uas mus nres tsheb lawm xwb, dhau qhov ntawd peb yuav taug ko taw lawm xwb. Saum lub roob pob zeb txawb saum no uas muaj tus chij no, nws yog ib qho zoo zoo nkauj yeej nce mus txog saud thiab. Raws li qhov hais ntawd yog tim tus chij no ntag. Lawv kuj tuam ntaiv xov laj kab rau sawv daws nce mus nyob saud ua si saud, tus ho rhiab rhiab muag los tej zaum kuj ho yuav mus tsis tau thiab na. Nws yog ib lub roob zoo zoo nkauj li no, nws kuj nyob siab siab, tiam sis yog leej twg ho xav saib xav pom los qee lub sij hawm tuaj mus ncig saib kom pom ib zaug thiab. Lub sij hawm no nce txog saum lub roob pob zeb uas muaj tus chij no lawm, lawv kuj muaj ntaiv muaj chaw mus ua si nyob li saum no, tiam sis tus twg ho rhiab rhiab muag los tej zaum kuj ho yuav mus tsis tau thiab na. Qhov no tig mus rau puag nram zos, lub zos hu ua Lake Lure no, nyob rau puag nrad zoo zoo nkauj kawg li. Peb yuav nce mus lawm saum lub roob pob zeb saum no seb ho zoo li cas na. Qhov no yog ib theem ntaiv nqis dua puag qab pob zeb lawm. Ntawm no yog txoj kev peb yuav taug mus saib dej tsaws tsag. Me nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg daj rhuv li no raws tej ntug kev zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Lub zos ntawm no nyob puag rau hauv kwj ha dej loj thiab kev loj nyob hauv, tiam sis ob sab ob ncig no kuj muaj toj roob zeb tsuas zoo zoo nkauj li no puag ncig na. Ntawm no peb txog rau tom dej tsaws tsag. Dej tsaws tsag raws li hais nws ntws puag saum roob saud los, tsis tau paub hais tias saud nws ho zoo li cas lawm, tiam sis yeej muaj dej tsaws tsag puag saud los li no. Kuj tsis tu thawm niaj thawm xyoo nkaus na, es kuv coj peb los xaus li no. Es peb saib li no, lwm niaj lwm zaus muaj peb mam ho rov saib ntxiv, es ua tsaug rau nej ib tsoom saib sawv daws, peb mam sib ntsib dua.